Ama suwa mallulla maqilla amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kayna chayaykamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan redes sociales, plataformas digitales nisqantakama y chaynataq riki cualquier momento frecuencia 100.5 hinaspa 89.7 FM de nisqantakamapas riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynaqa qamkunapaq rimakuykuy llapallaykichikpaq kay chisinkuy tutapi horanchikpas apurallawan paykullachkan 8:09 de la noche kunan punchaw kachkanchik riki 13 junio killa riki. Chaynaqa apurawman riki willakuykunamanña wawqillaykuna pallaykuna, pero puntataqa kay willakuytaraq riki kay willakuytaraq. Gustaspaqa suyayku Huamanga lawmanta vueltamunaykama, Arequipa lawmanta kutimunaykama. Uyariychik, uyariychik, kuyasqa llaqta masillaykuna, urqulaw llaqtakunapi kaqkuna, kaypiñam kachkan, ñuqanchikwanñam ancha chiri tarikullachkan. Chiri wayra muyukachachkan, apamun ancha ancha chirita, chaywanqa unquyta apamuwanchik, chaynallataq ayllunchikmanpas. Yachasqaykichik hinapas, chiri unquykunaqa kanmiriki, uhupakuy, chiripisti, sasasamay, hinaspa wakiq unquykunapas. Sumaq kawsay punchawninchikta pisichinman, warmanchikkunapata hinaspa machu payanchikkunapatapas. Chaymiriki, riqsisqaykichik killinchitu munan qamkunaman willayta kay apachikuykunata. Punta kaq rimay, qhali qhalita waqaychasun ukunchikta, upakusunchik llapan aychanchikta, ima llamkayta tukuruspapas upakusunchik, allinta mikusun, kallpayuq mikuykunata mikuspanchik. Iskay kaq rimay, chirimanta waqaychanakusun, siminchikta maytukusun, sinqanchiktawan, ama chiri ukunchikman yaykurunanpaq. Kimsa kaq rimay, raktata pachakusunchik chakita hinaspa junita. Maytukusunchik cebolla hina astawan chiri tutakunapi. Raktata maytukusun puñuspapas. Tawa kaq rimay, mikusun llapan mikuyta. Huntachisun sapa punchaw kawsachikuq mikuyta chaynapi kay chirita karunchanapaq hinaspa unquytapas karunchanapaq. Pichqa kaq rimay, influenzapaq hinaspa neumococopaqpas vacunakuna. Suqta kaq rimay, waqaychasun chirimanta warmakunata hinaspa machu payakunata, raktata pachakusun chaynallataq kallpa hapinapaq mikusun. Qanchis kaq rimay, waqaychasun uywanchikkunatapas, cobertizuta ruwapuspa chay ukupi waqaychasun tutakuna hinaspa churapusuntaq kawsaypa qupanta quni kanankupaq. Yanqa mamallaymantawanki, yanqam taytallaymantawanki, chullunallanchikpa patanqa, patarallaway pampataqa. Chiriqa amayá sasachakuytaqa apamuchunchu sumaq kawsakuynikichikman hinaspa aylluykichikmanpas. Ayllukuna waqaychanakuyqa llaqta runa qawan qawanlla kaymi. Kay willakuytam chayachimusunki APRODE, Secure Catholic hinaspa AFD nisqanpa yanapakuyninwan. Chirimanta riki wawqillaykuna pallaykuna uyariykullachkarqanchik kay microprograma nisqanta riki kay APRODE institución pata kay chirikunam kay punchawkunapaq nishuta hikutakaykamuchkan chiriñataq aw parata saqiruspaqa aw ari kunan qayna punchawmanta kunanpaq masta chiriykaramun y paqarin masta chiririmunqa nichkan, pero domingo lunes paqñataq kachkantaq huk sasachakuytaq kay pacha no sé piñasqallachuchus kachkan kanqa riki parakuna, rayukuna, wayrakuna, chaysi riki 50 taksa suyukunata, mana marka suyutapas, sino taksa suyukunataña, chayta sutinchanchik provincias nispa, chayta afectarinqa, pararinqa wawqillaykuna panichallaykuna, chaynata riki kay Senami willamuwachkanchik, chaysi cosecha tiempopi kachkanchik, hawan hawanlla wawqillaykuna pallaykuna, arcopi kaqtaqa arcopi dejaykuychik, ama mastaruychikchu porque irapi dejaykunkichik hinaptinqa sasachakuytas aparamuspa nuyrapusunkichikman, mana atinkichikchu cosechayta, sasachakichina ismurunmanpas, chaykuna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna cosechaqkunapaq riki aw kay niwachkanchik principalmente kayqa yunka lawta y chaynataq kay yunka altunkunata riki wawqillaykuna pallaykuna kay yunka lawpaq kay willakuyqa masqa yunka altunkunapaq riki aw y chaymi kachkan kay aviso meteorológico 201 chay riki kunanpaq ancha chiri parapas parachkansi wak yunka lawtaqa y chaynataq paqarinpas minchapas hasta martes punchawkama según kay willakusqanmi hina riki tensión ligera moderada descargas eléctricas ráfagas de viento kunanqa chay alerta amarilla nisqanpi riki tarikullachkanchik wawqillaykuna panchallaykuna maylawkunata afectachkan selva norte, selva centro, selva sur chaykunata riki afectachkan igual lunes, martes igual afectanqa selva norte, selva centro, selva sur chaynaqa hawan hawanlla kananchik chaywantaq nichkantaq kay yunka lawman ñankuna richkan aw chaypi waykukuna kachkan chaykunapas purikachaspansi atrasakunman illaqkunata chaynaqa yunka lawman illaqkuna hawan hawanlla cierto mana nishu nishu luku parachu kanqaqa quizás wakiq lawkunaman nishu chanqa o tumpalla kanqa pero yachasqanchik hina riki yunka lawmanqa alayrichallañas kachkan riki aw nishu chay para afectarusqanwan urqukuna hinaspa riki imapas tupachaykunqa parachapas wayrachapas kikillanmantaña ripuchkan hasta chaki urqukunapas riki wawqillaykuna pallaykuna hayninpa willakuykuna uyarisqanchikman hina riki aw chaynaqa kay parakuna chay rayukuna chay sikutakamuchkan kay yunka y yunka altunkunata wawqillaykuna panchallaykuna kay apachitata pasaramuspaqa quizás kay zona Huanta, Ayacucho chayna wayqun lawkuna vallen lawkuna afectasqapas karusunchik pero hawan hawanlla kasunchik sutilla riki ikutakamuspaqa pasamunqa y puyu puyullataq y chaywantaq chiri chiri chapa riki wawqillaykuna panichallaykuna chayñataq riki chayñataq kay mama fiscal Patricia Benavides paymi riki ya kusisqaña kachkarqa kunanqa kutichakuykusaq riki fiscaliaman únicoqa kachkarqa riki mas denunciankuna riki aw mas denunciankuna kachkarqa chayta manaraq paskachaykuchkankuraqchu riki aw chayta paskarunqaku hinaspaqa kutiykachinqaku riki wawqillaykuna pallaykuna porque punta kaq chay castigonkunata sancionninkunata chay inhabilitación nisqankunata ña riki Junta Nacional Justicia riki archivarunña chayqa valinchuqaya mana allin rurasqam nispa nirunña riki wawqillaykuna abogadonkuna kusisqa kachkarqa pero kunan yapatawan Fiscalía presentaykun denuncia constitucional nisqanta kay Congreso de la Repúblicaman chaypi riki nichkan kay mama Patricia Benavides fiscal kaspan rurarqa riki chay cohecho pasivo nisqanta o sea kikinku pura riki riqsisqankunawan tiyantanakuspanku riki munasqankuta ruwakurqaku riki chaynata encubrimiento personal runankunata principalmente ñañachanta riki ñañachanta protegerqa y denunciaqninkunata o investigaqninkunata riki qaryarurqa hina fiscaliamanta wawqillaykuna pallaykuna chaynata nichkan riki abuso de autoridad en agravio del Estado chay delitokunawan wawqillaykuna pallaykuna kimsa delito cohecho pasivo, encubrimiento y abuso de autoridad chay delitokunawan kaqlla riki fiscalía denunciaykullan kay Congreso de la República ukuman. Kay denuncia purirunqachu imaynaya archivaykunqakupas porque yachasqanchik hina Congresopiqa ima denunciapas kay mama Boluartepa contranpi, congresistakunapa contranpi, kastankunapa contranpi, hina kay Patricia Benavidespa contranpi kaqkunaqa siempre kachkan wawqillaykuna pallaykuna archivasqa ni hawankupaschu simplemente kay denunciam chayaramusqa ya archivaykusunchik archivaykunku wawqillaykuna pallaykuna. Pero claro leerqakuña ña ñawincharqakuya sino queqa chay sesión hora riki según leyman hina ñawinchananku discutinanku y chayna rikana riki pero simplemente decisión política chayta ruwaykunku hinaspa ni hawarinkupasu chaymi achka denunciakunata kay mama Boluartepata riki kay Congreso archivaykurun y como kay mama Patricia Benavidespa runanku payta riki kallpa kallpawan fuerza fuerzawan kutiykachiyta munachkanku kay fiscaliaman y imapaq chaynapi beneficiananpaq ya kutiykuspaqa riki llapa denunciakunatam kantumanta riki lliw saqtaparunqa lliw archivarunqa otaq llapa chay pruebakunata lliw chinkarachinqa hinaptinmiki chay denunciakuna otaq chay investigacionkuna riki yanqachasqa karunqa hinaspaqa kayqa valinchu yanqam kayqa nispa o cambiaykarinqa riki runakunawan kastankunawan ya chay denunciakunata anulamuychik nispa riki mandaykunqa riki. Entonces chaypaqmiki kutiykachiyta munachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna hawanpi ukunpi maymantaqsi kay denuncia chaykullan kay área especializada en enriquecimiento ilícito y denuncias constitucionales nisqan kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna kay Congreso ukupi chayman denunciaykullanku riki kay mama Patricia Benavidesta rikaw hinalla kay mama Patricia hikutakuchkan kutiykunanpaq chay mana allin rurasqanta rura musyarachikuspan harqurachikurqa rikaw pero ichaqa hikutakuchkan kutiykunanpaq y yachasqanchik hina Congreso riki Junta Nacional Justiciata riki cambiaron chay mama Patricia Benavides harquqninkunata y chaynapi kunan musuqkunaña kachkan paykuna riki favorninpi kay Congreso favorninpi chay atiysapakunapa favorninpi kaqay kaypi kachkan incluso kay comunicado wawqillaykuna pallaykuna ñawinchaykusunchikmi kay comunicadota riki a ver chay kaynata hinaspa riki ñaw imataq chay pasakun chaymanta riki kay ñawinchaykuna kanqa riki kaypi niwachkanchik comunicado Fiscalía de la Nación. Fiscal de la Nación a través de área especializada en enriquecimiento ilícito y denuncias constitucionales hace de conocimiento que se presentó una denuncia constitucional ante el Congreso de la República contra Liz Patricia Benavides Vargas en su actuación como fiscal de la Nación, como presunta autora de delitos cohecho pasivo específico, encubrimiento personal y abuso de autoridad en agravio del Estado. Se le atribuye a Benavides Vargas aceptar que la apoyen en un proceso disciplinario seguido en contra de la Junta Nacional de Justicia a cambio de posterior nombramientos fiscales afines a José Luis Castillo Alba, equipo especial Los Cuellos Blancos del Puerto, así como el nombramiento y destitución de fiscales en referido equipo para evitar que investiguen a dicho ciudadano. Además, la investigada ha cometido actos arbitrarios para designar a Abelardo Caicho como fiscal provincial de un despacho en Lima Noreste para que investigue a Walter Ríos Montalvo por presunto delito de denuncias, calumnias, encubrimiento personal en agravio de José Luis Castillo Alba. Benavides Vargas también habría cometido delitos para evitar el equipo para evitar que el equipo especial investigue a dos periodistas y policías a pedido de Castillo Alba. Asimismo, para que el ex fiscal supremo provisional transitorio Franklin Tommy López evite investigar al fiscal adjunto supremo Javier Guamaní, vinculado al presuntos comunicaciones con el ex jefe supremo César Hinostroza Pariachi. Asimismo, se dispuso comunicar estos hechos a la Junta Nacional de Justicia y permitir copias de la carpeta en relación a participación en entonces fiscal Tommy López por la presunta comisión del delito de encubrimiento personal. Lima, 12 de junio 2025. Qayna punchawlla riki kay denuncia constitucional nisqanta riki apaykurusqaku wawqillaykuna pallaykuna kay Congreso de la Repúblicaman, chaynapi riki kay mama Patricia Benavides hina watasqa kananpaq ama kutiykunanpaq riki wawqillaykuna pallaykuna kay fiscalía ukuman riki aw. Kaypi claro y claroyta niwachkanchik delitonkunamanta rikachkan kimsa delito riki aw. Cohecho pasivo, encubrimiento personal y abuso de autoridad chay riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaynataq uranman nichkan riki aw, fiscalkunata riki nombraykurqaku kastankuta como José Luis Castillo Alba, equipo especial de Cuellos Blancos del Puerto. Entonces chay famosos Cuellos Blancos chayman perteneceqkunata riki nombranakuykusqaku wawqillaykuna pallaykuna nispa destituisqaku riki chay equipopi llamkaqkunata riki paykuna llamkachkarqaku kay investigaspanku riki aw, pero chay investigaqninkunata hurquruspan churaykurqa riki kastankunata runankunata chaynapi chay investigación amaña puntaman puririnanpaq. Chaynata niwachkanchiktaq riki aw, designaykurqa kay Abelardo Canchotapas como fiscal provincial de Lima Noreste, chaynapi Walter Ríos Montalvo payta investigananpaq, pero ichaqa riki mana chay puririrqachu porque si Walter Ríos wawqillaykuna yachasqanchik riki hina chayna chay fiscal Cuellos Blancos jefe karqa riki aw, chaymanta riki chay seguramente chay denunciakuna kachkanraq hinallaraq chay investigacionkuna kachkan chaykunata chinkachinankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna chayna kachkan riki aw mas urayninkunaman kay denunciaykusqankuman hina explicaykuchkanku paykuna imaynanpis chay denuncia constitucional presentasqa kachkan kay Congreso de la Repúblicaman wawqichallaykuna panichallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi chayñataq riki Dina Boluarte riki wawqillaykuna pallaykuna manam imatapas rurarqachu, payqa palaciopim tiyarqa, manam huk punchawpas lluqsirqachu, manam cargunta abandonarqachu, claro, pues manaña abandonanñachu payqa porque Congreso de la República leyta ruwaykapun maymantapas chaymantapas telefonollanta internetllanta riki gobernawananchikpaq riki aw, maytapas pasan manaña ni dejanñachu riki huk presidenteta kay Perú suyupiqa pasakun pay purikamun may llaqtakunapipas y chayllamanta riki gobernamuchkan riki aw, puro teléfono. Es una presidenta virtual wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaytam riki nichkan kay mama ministra, claro, como es ministra defendinqa riki aw, ministra de Comercio Exterior y Turismo pay riki nin imamantataq kayta rimachkan kay yachasqanchik hina riki chay tayta médico cirujano kay mama Boluarte operaqnin paymi riki denunciata presentakuykun riki hinaspa ama mama Boluarte nawaychu kayna yanqachawaychu ama amenazawaychu nispakuna riki aw, qamqa chiqapta yarimay mana chayllachu sino yachasqanchik hina riki Boluarte nirqa huk ratuchallam operachaykuwarqaqa samachachkaq hinallam puñuchaykurani hinanchik iskay horapas chay chiqaptapuni iskay horasa operaytaqa operasqa pero chay operarachikuspaqa samanan kasqa riki unay riki hasta sanuyanankama riki aw, pero chaytaqa mana aceptachkanñachu riki aw, hinaspa riki nichkantaq chay sichum samarqa unay y chay samasqan punchawkuna karqa documentokuna firmana y justamente chay documentokuna firmasqa rikurirun niku wawqillaykuna pallaykuna chay documentokuna firmasqa rikurirun hinaptinqa pitaq firmarqa mama Boluartepa contranpiqa inintaq riki kay Cavani chay médico cirujano Mario Cavani manam visitata chaskirqachu samasqan horaqa tinqa mana visitata chaskirqachu samasqan horaqa hinaptinqa pitaq chay documentokunataqa firmarurqaqa tinqa claro kay mama ministra riki siempre protegenqaku riki hasta llullakuna llullakunawan riki llullakuspa llullakuspa siempre protegenqaku riki wawqillaykuna pallaykuna y proteginakunqaku chaypaq riki kay kunan gobiernachkanku tanto Congreso, tanto Boluarte y ministronkunapas wawqillaykuna pallaykuna hasta kay mama ministratapas Desilú León chaynam sutin kasqa paytapas hallparunchikña hinchanta riki chayñata riki chaynallataq kay tayta PPK, PPK wawqillaykuna pallaykuna manachu hayninpa iskapachakuyta munachkarqa disimulado riki Estados Unidosman ayqichachkarqa hinaptin yaqa avionmantaña bajarachisqaku riki wawqillaykuna pallaykuna hinaspa qamqa presonam kachkanki wasikipi presom kachkanki imamanmi ayqichkanki nispa kutirachimurqaku riki hinaspa abogado y payñataq defendekurqa ari unquspaymi tratamientoymanmi rirqani nispa warmichay kachkan Estados Unidospi watukuq rinay karqa nispa riki en realidadqa mana watukuqchu sino ayqichakuchkarqa chay cuentollawan riki y bajarachinku hinaptin chaymantam kay tayta PPK piñakurun hinaspa denunciaykurun chay primer denuncia kachkan qayninparaq denunciaykurqa riki chay avionmanta bajarachimuspa minchantillanman kay tayta premier Arana justo denunciata chaskichkarqa y paqarintinman riki kay chay gabinete Arana chaskichkarqa congresomanta allinmi llamkay nispa rimayta riki wawqillaykuna panchallaykuna ima nispataq denunciachkan kay premier Aranata por delito de abuso de autoridad y tráfico de influencias y abocamiento ilegal en proceso en trámite. Ay, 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 chaynata riki denunciachkan kay premier Aranata ari kay delincuente PPK riki wawqillaykuna pallaykuna PPK presidentemi yaykurqa mana Keiko yaykunan raykumi nirqanchik riki mejor un mal menor que fujimorismo chaynapi riki mana fujimorismo ganarqachu riki pero PPK pa riki wawqillaykuna pallaykuna huchallikurqa riki desde Velascomantaraq hamun huchallikuspa disimulado riki Estados Unidospa runan mana chayllachu riki wawqillaykuna pallaykuna sino que riki kay PPK miki huchayuq kay Perú suyuman tantos delincuentes venezolanos hamunanpaq riki paymiki chay documentota firmakuykurqa paytaqmiki chay Grupo de Lima nisqantapas rikurirachirqa riki famoso Grupo de Lima y chaynintakama riki promocionarqaku Perupim kachkan apoyo incluso apoyokunapas kakurqa unidadkunatapas rikurirachirqa sapa venezolano chayamuqmanmi mikuyta qusunchik kaynata qusunchik qullqita qusunchik ya pobrecitos nispa riki wawqillaykuna panichallaykuna riki y chayna riki kachkan kay asunto o kay PPKpa contranpi riki pero mana chaykunamantaqa denunciasqachu kachkan riki ima allintataq rurarqa mana ima allintapas rurarqachu kay PPK gobiernopi kaspaqa wawqillaykuna pallaykuna ni ari kaytam rurarqa waktam rurarqa chay rurasqanmi naya pampachaykullasunchik nina ninapaqpas riki mana kanchu paypa allin rurasqan más bien riki chay famoso imam karqa Mamani audios famoso Mamani audio audios chaywan riki pinqaypi quedananpaq renunciakururqa riki hinaspan riki dejaykurqa qatiqninta riki como presidenteta riki wawqillaykuna panichallaykuna riki chayna riki kay tayta PPK manta imapi kay denuncia karunqa bueno paykuna riki chay denuncianakuchkanku hinaya denuncianakuchkachunku riki wawqichalay panichalay chayñataq riki kachkantaq riki imaya pasaron kay congresistanchikkunata porque total congresistakunaqa y chaynataq kay fujimorismo nisqanqa riki principalmente kay privatización nisqanmi, pero manam kay na derecha kastamantachu kay propuesta hamun, sino izquierda kastamanta. Kunansi congresistakuna riki achka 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 kachkanku, paykuna ninku nacionalizasun kay Telefónica nisqanta. Pero kay Telefónicaqa ñamiki rantikusqaña rika, Entel Perúmi puntata karqa rikaw, chaytamiki kay españolkunaman rika Fujimori rantikururqa llapa chay localnintinkunata. Y kunanñata nichkanku nacionalizasqa kachun, pero kay Telefónicaqa kunanqa kay grupo imam sutin, qunqarunchikña sutintapas, grupo ñamiki kachkan y sutinpas tikrakunqaña rikaw, sutinpas tikrakun tikrakurunña prácticamente, mana tikrakunqachu sino tikrakurunña sutinpas, manañam riki Telefónicañachu sutinqa rikaw, ña huk sutiyuñam kachkan kayninpalla riki musuq sutinta churaykun, chay musuq sutinta riki yuyachkanchikraqchu, a ver kay señalpi ñachu cambiarunkuña imaynata, a ver qhawaykusunchik porque hayninpa qhawarqanchik hinaptinqa mana riki rimarqachu riki imayna haykayna conectasqa kasqantapas. A ver, vamos a ver aquí este respaldo chay kachkan kay equiponchikpi, acceso al teléfono, accesibilidad nichu, a ver kaypich kachkan kaspaqa, a ver hinallachu chay Movistar rimachkan imaynataq chay chaytam qhawayta munachkanchik, maylawpi chay chaykuna tam ancha kay telefonomanqa tipakunchiktaqchu. Aquí está administrador del SIM, ajá, ¿qué dice? Datos del SIM, chaynalla kachkan, manañam, hinalla kachkan Movistar, hinalla kachkan, hina SIMniypichi kachkan Movistar, hinalla chay Movistar kachkan. Bueno, chayna riki wawqillaykuna panillaykuna rikaw propuesta kachkan, pikunataq kay proponichkanku chayta yachaykusunchiktaq: Guillermo Bermejo, Singrid Bazán, Ruto Luque, Jaime Quito y Roberto Sánchez, paykunamiki chay izquierda casta, supuestamente izquierda casta, wawqillaykuna panillaykuna, chay Guillermo Bermejo y chay, a ver, ima grupo parlamentario kunan paykuna, paykuna riki kay izquierda castamanta, no sé, achka sutikuna churakurunku rika. Entonces, ahí está, pues, nacionalización de Telefónica, chayta riki paykuna proponichkanku. Ojalataq nacionalizarunmanku rika Telefónica, hinaptinqa Estado peruanoña manejanman, hinaptin riki hasta trabajopas kanman, pero aprovechanmankutaq chikaw kaypi controlanmankutaq chika imaynay karunmanpas. Bien, mas rimari chay Telefónicamanta qhipakunata masta rimachkasunchik, astawanqa kay sasachakuypas karun kay Huamanga llaqtapi wawqillaykuna pallaykuna, kay Totorilla Chaca lawpi, kay miki pertenecen kay distrito Jesús Nazareno nisqanman, chaypi riki carro semi trailer nisqan panichallanchikta sarurullasqa wawqichallaykuna panchallaykuna, payriki chay chakata cruzachkarqa, justo mana qhawarikuspa chay cruzarqa imayna, hinaptin chay hayparusqa riki hapirusqa kay hatun chay trailer semi trailer nisqa riki chay hinaspa sarurullasqa wawqichallaykuna panchallaykuna, chaysi riki chay tanqaykurachiki, hinaptin pampapi sunsurayarusqa, desmayarusqa nisunchikyá, chayriki qayanku apurawllaman chay SAMU nisqanta y paykuna pasamuspa riki huqarispanku hospital regional nisqanman pasachillarqaku riki wawqillaykuna pallaykuna, y chayñataq chaypi yanapakusqakutaq riki kay serenazgo, serenazgo de distrito Jesús Nazareno riki wawqillaykuna pallaykuna. Ari kay sasachakuykuna kachkan riki llumpay llumpay sasam kay Totorilla lawninkuna puriri, porque maqta carropas riki maqtacham suyullaña yaqa tren hinañam purikun kay urankunataqa riki mana kanchu ni puentes peatonal nisqa, mana kanchu chaka, único mayllapim chaka kan chay puente peatonal, únicoqa único chaka ni servikunpaschu chay chaka kay puente napi riki kay Parque El Avión o Enace ninchik, entrada Enace, chay chayllapim kachkan único chaka riki, sumaq sumaq chaka, machu machu chaka, mana utilizasqa, chay chaka mana ancha utilizanchu runakuna. Y chayna chakakuna kanman riki kayna llumpay carrokunapa purinanpiqa, kunanqa facillam chay chakakuna ruray riki, fierrollamanta, fierrollamantam soldanku, simplemente mantenimiento, cimientokunamantaqa nishupasiki cuestallan riki ruraynin porque takyananpaq riki maqta suma sumaq chaqnasqa riki, y chayna chakakuna allinman riki churasqa utaq kanman semáforo riki, chaynapi riki ama kayna accidentekuna pasakunmanchu riki wawqillaykuna panchallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi chaynallataq riki chaynallataq wawqichallay panichallay kunanmanta qallaykunku kay firmakunata huqariyta kay leyes pro crimen nisqankunata wañuchinapaq chayta riki kay Coordinadora Nacional de Derechos Humanos tanqachkan riki. Manachum qayna punchaw qhawarichkarqanchik kay Coordinadora Nacional de Derechos Humanos conferencia de prensata ruwarqaku y chaymanta diferentes organizaciones afectados paykuna chaypi participarqaku como caso Kayara, caso desapariciones, ANFASEP, Limapi pasado caso Canta, caso Frontón y achka riki participarqaku qayna punchaw conferencia prensapi riki, y kunanpaqñataq ruwachkanku riki firmakuna huqariyta y chaypaq instalasqankuta a chayta qhawaykullasunchik imaynatas chay instalaykullanku chay mesata firmananchikpaq nichkarqaku firmaspaqa firmawaqmi paykunamanta pero Limataraq rina firmachinaraq manachusmi chaynachu riki nichkarqakutaq manam kanmanmi firma virtual nisqanpas nispa riki nichkarqakutaq. Entonces kaypi uyariykusunchik hasta mana ñuqapas uyarqanichu solamente riki yacharqani si kay firmakuna huqarisqankuta. A ver, uyariykullasunchik kaypi imayna chay conferencia prensa may rimasqan uyarikunraqchu may kaylaw kay kaylawchamantaraqcha. Así pues manaraqmi microta hapinkuraqchu simplemente kaypi coordinaykuchkanku. Ola Ahí de está. Violencia no solo genera caos social, sino también la respuesta que el gobierno da es lamentable, porque en lugar de enfrentar, ¿no?, esta criminalidad Bien, en ascendencia, lo que ha hecho bajo llaman es dar riki normas. rimasqa, a ver, icha kay presidentepa rimasqanta uyarikusqanchik. Parte de eso, Un poquito está fallando el audio. Y ponerlos Mana sumaq Derogar una ley de esta naturaleza Tania en el ámbito rural, en la zona de nuestra Amazonía peruana, el Ande. Hoy la criminalidad organizada tiene herramientas legales que le permiten seguir actuando sin mayor control, sin mayor fiscalización ni detención de actividades abiertamente ilícitas. Eso nos preocupa de sobremanera porque aquí los expuestos a esta grande vulnerabilidad somos los ciudadanos de a pie, todos los que estamos hoy sentados, los que están mirando esta conferencia por las plataformas o aquellos ciudadanos que en este momento están trabajando en los mercados como mototaxistas, los transportistas, los bodegueros, los que se dedican a los pequeños negocios ambulatorios, todos los ciudadanos de a pie y especialmente yo diría de este amplio sector de población de sectores populares, asentamientos humanos que no están fuera de este riesgo, hasta incluso pequeños y medianos empresarios que emprenden con mucho esfuerzo. Creo que es el momento de dar un salto, de ser espectadores de lo que ocurre o de mirar cómo las encuestas han ido visibilizando el incremento exorbitante de las cifras a la acción, a la actuación ciudadana. Y como explicaba, dentro del marco legal tenemos la posibilidad de derogar una ley de esta naturaleza con nuestras firmas, con nuestra acción también ciudadana, movilizadora. Yo no creo que haya algún ciudadano que diga no firmo. Creo que más bien nos toca firmarla porque este paquete de leyes nos afectan a todos, unos más que otros seguramente, pero creo que todos estamos expuestos a esta situación de vulnerabilidad. Solo por mencionar algunas leyes que en nuestro país terminan siendo altamente lesivas. La ley 32138, que dificulta la persecución del delito poniendo trabas al allanamiento de personas vinculadas a graves crímenes. Ustedes recordarán que se dijo que el allanamiento se debía hacer con presencia del, ¿no?, del sospechoso más el abogado, es decir, había que comunicarle que esté su abogado. Un crimen organizado no se combate cuando no tenemos reglas fuertes que permitan resolver el problema. Una segunda ley que permite incautar los bienes de personas investigadas por corrupción y crimen organizado. Esto que se dice la extinción del dominio. Hoy no podemos ni recuperar de cómo recuperar bienes, dinero, estas incautaciones que debieran funcionar rápidamente en nuestro Estado, hoy terminan siendo más bien nada, favorables a quienes son hoy dueños titulares de esos bienes y los recuperan y siguen operando como si nada hubiera pasado. Otra ley, la ley 31990, que limita la colaboración eficaz, lo que dificulta llegar a los cabecillas de las organizaciones criminales. Y así tenemos otras, por ejemplo, como la ley que acorta los plazos de prescripción, haciendo que se reduzca el tiempo para investigar los delitos más graves, la famosa ley Soto, ¿no?, que también se suma a este tipo de medidas legislativas. Desde la Coordinadora Nacional de Derechos Humanos creemos que esto afecta un conjunto de derechos, desde el derecho a la educación, por poner de ejemplo, las escuelas que han sido amenazadas o colocadas una bomba dentro, uno de estos artefactos que ha generado no solo el pánico, sino que muchos niños dejen de ir a la escuela o que sus padres estén preocupados si los niños van a estar en condiciones saludables de seguridad, escuchando la clase, educándose. ¿Eso vulnera el derecho a la educación? Sí. ¿Vulnera el derecho a la salud? Sí. Y especialmente hoy por hoy en nuestro país tenemos un problema, digamos, de incertidumbre, el temor a que te ataquen, a que entren al restaurante donde estás consumiendo alimentos o a que te acribillen en el mercado de frutas o a que cuando estás tomando el mototaxi también pueda ser interceptado. O sea, nadie está libre. Entonces, esto afecta un conjunto de derechos vinculados al bienestar del ser humano. Y habiendo el Estado habilitado condiciones favorables a la criminalidad, se está atentando contra nuestros derechos y el Estado está incumpliendo su deber de garantizar la seguridad ciudadana a todos los ciudadanos en general. Vamos a nosotros a acompañar esta medida, esta iniciativa ciudadana, además con un informe que estamos levantando desde la coordinadora, que hace hincapié al problema de inseguridad ciudadana, la corrupción, la impunidad y la criminalidad desde la perspectiva de los derechos humanos, que en los próximos meses haremos la presentación también, porque aquí toca actuar desde el campo legal, pero también la acción ciudadana y de informes que nos permitan mirar más allá de los números y le podamos poner rostro e indignación a esta problemática que ampliamente hoy nuestro país rechaza y por supuesto creo que eso se debe concretar con las firmas, con esa convicción de que estas leyes también sean derogadas. Y finalmente lo que quisiera señalar es que esta iniciativa ojalá sea adoptada, invitemos también a aquellos que intentan postular a cargos de elección popular para el Congreso o senadores, ¿cuántos de ellos están comprometidos con esto? ¿No? ¿Cuántos de ellos se comprometen a levantar la voz en el Parlamento para que efectivamente se derogue? Si eso no ocurre, ¿qué podríamos deducir? O sea, o estás a favor del crimen o estás en contra de la criminalidad. Yo creo que ese es un mensaje que debemos también recordarles o en todo caso hacer eco en este contexto electoral que se nos avecina. Muchas gracias. Gracias, Tania. Uno de los sectores que ha sido Tania Pariona, bastante paymiriki afectado, ¿no? Kachkanri kunan actual coordinadora nacional de derechos humanos nisqanpi uma hinaspa riki pay justamente rimariykuchkan llumpaytam kay Congreso mana allin leykunata ruraykamun chay mana allin delincuentekunapa favorninpi nispa riki wawqillaykuna pallaykuna manaña ni llaqtapa favorninpiñachu sino chay mana allin delincuentekunapa favorninpi leykuna achka kachkan nispa incluso ñawinchaykamuchkarqa riki leykunata riki chaymanta riki justo este chaqchuykamurqaku huk link nisqanta kay firmanchik churaykunanchikpaq justamente kay amnistía de las Fuerzas Armadas nisqanpa recontranpi firmaykunanchikpaq pero kunan yaykuni hinaptinqa manaña wawqillaykuna permitinñachu sino borrarusqakuña rika borrarusqakuña kay link nisqankunata entonces kay kay atiypi kaqkuna rika kay proveedoras de servicio internet principalmente kay Facebook wakiqkunapi riki paykuna autoridad kanku hinaspa seguramente cartata mandaykunku hinaspa riki anulachichkanku wawqillaykuna paykuna kayna publicacionkunatapas. Entonces kay gobiernopa contranpi imatapas haykatapas rimarinki chaytaqa riki anulachichkanku wawqillaykuna pallaykuna kay desde kay poder del Estado nisqanmanta pacha riki entonces kaypi ari a ver huktawan uyarikusunchik kay mayqin mas kachkanku kaypi justamente a ver si hay un link para poder este a ver vamos a escuchar más kunan juntachaña kachkan ari aslla kachkarqaku a ver pero payqa bajuchallatam riman rikaw más altomanta rimaqtaya a ver fotokuna nada no hay a ver aquí kay wiraqucha ma masta riman a ver si vamos a escucharle a ver a ver a ver ahora sí. No puede ser que un grupo de personas, por el hecho de haber sido elegidos, estén legislando ilegítimamente en contra de más del 90% de la población. Gente que apenas tiene 2, 3% de aprobación está legislando en contra de todos nosotros. Y no puede ser posible eso. No tienen ya la legitimidad, si bien es cierto, legalmente todavía pueden legislar, pero no tienen la legitimidad para hacer las cosas que están haciendo en este Congreso. Bien, ¿alguna otra pregunta? Hay una pregunta, si quieren saber si Ya, napiñam kachkanqa chay tapukuykuna contestaypiñam kachkasqaku chaynapi riki kay seguramente como kay conferencia prensa firmata huqarisunchik nispa presentanku hinaptin riki periodistakuna asuykurqaku y paykuna riki contestakuchkanku riki kay kay conferencia prensapi riki porque chay primera parte nisqanpisqa riki exposición nisqan karqa chayna wawqillaykuna pallaykuna kachkan riki kay Perú suyunchikpa kay nisqankupi hinapas kay pacha 30 congresistakuna y kay atiysapakuna chay qullqisapakuna chay hatun compañías mineras nisqankunapa yanapakuyninwan paykuna tiyakuykunku kay atiypi hinaspa leykunata ruwakuchkanku kikillankupaq. Chayqa famoso ley agroforestal chaymantapas ñawincharqanchikña. Chay ley agroforestal beneficianqa solamente qanchis hatu hatun chay empresakunallata. Qanchis chayllata. Tanto, tanto empresas exportadoras agroforestal este kan rikaw agroforestal sino ley agraria nisqanma pantachkanchu wawqillaykuna pallaykuna ley agraria nisqanta kay hayninpalla riki firmaykunku y chay ley agraria favorecenqa solamente qanchisllata wawqillaykuna qanchis chay agroexportadorkunallata. Tanto nisqanchikmi hinapas tanto tanto a pesar que kachkan exportadorkuna agroexportadorkuna kay Ayacuchopi, Huantapi, diferentes lugarkunapi, incluso lichkanchik riki kay punchawkunapi hasta productor de quinoa kunanqa quinoata cosechachkanku, chaysi allin preciochapi rantichakuchkanku, mirachkankus paykunapas, y chay kusiypaq riki productores de quinoa, incluso papatapas riki exportaswanchik, ima productokunatapas exportaswanchikmi kay Perú suyupi kachkanmi chay negocioman yaykuy munasqaqa. Pero simplemente kikillaykipi mikunaykipaq tarpuchakuyta munanki, claro, pues sabes chay ruraykuna qullqipaqtaqya riki achka qullqita invertinki y chay cosechaykunki hinaspa riqsinakunaykitaq mayman chayman apayta y chay exportadorkunaman rantikunayki o kikiki ruwaruspapas exportanki, mana chay exportadorllachu sino chaski pitaq chaskisunki waklawpi y chaskispan riki chayta riki rantikunan rikaw, pero chay agroexportador paykunapaq mercadon kanña rikaw, paykunaqa simplemente pedidollataña riki chay apanku riki, facillam chay ruraykuna mana chayman metidochu kanchik. Quizás algún día rika, quizás algún día chay exportacionman dedicakurusunchik hinaspaqa riki kayta wakta exportasunchik niswanchik, porque ari ñuqapas producini algunos productitos y pedidotaqa uf aymi chayrutiki kitanachakunkuma y chaynata riki seguramente chay exportadorkunapas ruranku rikaw. Justamente kaypi qhawarichkanchik huk dibujochata wawqillaykuna pallaykuna huk dibujochata qhawachkanchik, kaypi nin riki ayudemos, ayúdenos nispa riki Ministerio de Justiciata mañakuchkanku rikaw, kay congresota mañakuchkanku, kay atiysapakunata mañakuchkanku rikaw, llapa ayllukuna rikaw, ayudawayku ya yaqa 30 40 wataña pasaron mana justiciata tarinikuchu nin, y kay champiñataq riki contestachkan rikaw kay tayta mini nachusmi kay congresistachusmi, sí pues es congresista. Entonces pay imanintaq, sí pues tienen razón, llumpay tiempoñam pasaron, chaymi ley amnistiata ruraykusunchik chay tukurunanpaq amaña mas chay justiciata maskachkanaykichikpaq nispa kaypi rikaw. Seguramente este es Carlín, sí pues sí es Carlín. Carlinmi kayna sumaqchakunata tupachin wawqillaykuna pallaykuna dibujochallawan, dibujochallawan tupachin suma sumaqta imam kaqta wawqillaykuna pallaykuna. Carlín, famoso riki wawqillaykuna pallaykuna, así que Carlinpa publicacionninkunata ñawinchawachinmi kay redes socialeskunapi. Anchaynayata riki wawqillaykuna pallaykuna, bueno, kay dejasunchik kay partita, tayta Vizcarra, pay riki inhabilitasqa kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, ya kimsa kutitaña inhabilitarunku riki, kunan hayninpallapas kaqlla inhabilitaykunku kay Vizcarrata, hinatin chay inhabilitasqa kasqanrayku mana riki congresistapaschu, porque incluso congresomanpas lanzakurqam, pero como está inhabilitado mana asumiyta atinchu chay congresista kayninta. A pesar de que presentakurqa diferentes podereskunaman rikaw, fiscaliaman presentakurqa, poder judicialman presenta fiscaliaman porque yanapananpaq rikaw, poder judicialman presentakurqa, señores jueces, congreso yanqamanta kayna inhabilitawan nispa, y simplemente poder judicial allinmi inhabilitasqa kachkanki, allintan ruraykunku nispa presentakurqa hasta Tribunal Constitucional, tribunalpas nin allin allinmi inhabilitasqa kachkanki chay mana allin rurasqaykimanta imapam congresota wichqaruranki nispa. Entonces presentakurqa hasta hawakamachusmi, pero mana mas rimay kanchu rikaw, manachusmi sumaqtachu presentakuykurqaku chay hatun instancias internacionales nisqanman rikaw. Y chayna kachkan kay tayta Martín Vizcarra, ya kunanqa kimsa kutitaña inhabilitaykachikun riki wawqillaykuna pallaykuna, por cierre inconstitucional del Congreso, chay Congreso wichqarusqanmantaya. Y mana dejanqakuchu wawqillaykuna pallaykuna, mana dejanqakuchu. Y kunan pay protestakuchkan rikaw, protestaman yaykuykun, imatam ñuqataqa inhabilitawankichik nispa, pero mana chayllachu, sino qallakuykuntaq riki campañanta, y kay semanata justamente kunan punchawchusmi Huantapi karqa, y kay semanata riki chaykamurqa kay Ayacuchoman hinaspa pay purichkan rikaw, presidente kaspaqa kayta wakta rurasaq, pero si está inhabilitado prácticamente wawqillaykuna pallaykuna, aunque paypa meriton kan kay Congreso wichqarusqa. ganarusqan rikaw. Sí, está bien, ganaspaq ganarunmanchik, pero está inhabilitado pues. Aunque llaqta imaynataña nisunchik hinaptinpas inhabilitasqami kachkan. Icha kay ñaqa qhawasqanchikpi hina kay coordinador hinachu firmata qallaykunqa Vizcarraykutaya chay inhabilitacionninmanta kacharipuwayku nispa. No creo, icha chaytachu pinsachkanpas, no sé, porque sichum llaqtan llaqtan purichkan campañata ruraspan prácticamente llaqta runata engañachkan wawqillaykuna pallaykuna. Icha nankuna oh, chay congresistankuna rinqa rika rinqa kay congresoman simplemente paykunallatachu apoyachkan. Si es así, está bien. Sichu paykunallata apoyachkan hinaptin allin o alcaldeman o kay regionman riq paykuna apoyanallanpaqchu chay muyumuchkanpas. Chayna kaptinqa allintaqmi rika, ñuqam kani líder, votaychikyá paykunapaq, ñuqaqa prácticamente ñuqaqa mana anki votawtikichikpas atisaqchu gobernayta porque inhabilitasqa kachkani niptinqa allinmi. Pero sichum pay nichkan campañata rurachkan, purichkan llaqtan llaqtan y prácticamente llaqtatam engañachkan wawqillaykuna panchallaykuna. Quizás kayta uyarispanku chay Perú primero niqa chay número uno unuchawan kachkanku rikaw. Chaywan kaq kana seguramente piñakamunqaku kay ñuqapaq rikaw piñakamunqaku. Pero kaypiqa imam kaqta chiqapllata rimachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Chiqapllata imam kaqta manam kay unukunata chiqnispachu. Incluso a mí me gustaría, quizás Martín Vizcarra riki, mana payqa watakurunqachu kay Fujimorisuamuwan. Sí es un corruptito también, pero está bien, ya riqsinchik chaykunataqa presidente kaspa tukuy rurasqanta chaqay payqa hasta vacunakunatapas churakururqa kutirispa kutirispa, está bien inoculado. Mana chayllachu qullqikunata gastakurqaku chay pandemia tiempopi rika yanqakunapi, sí, tiene también pues sus cositas wawqillaykuna manataq payta niswanchik es una santa paloma, es un buen candidato, es un buen presidente. Sí, único mérito paypa imataq Congreso wichqarusqallan. A lo menos tiene mérito que PPK no tiene ningún mérito. Puro negativolla PPK-paq, pero kay Vizcarrapañataqmi chay Congreso wichqarusqan riki wawqillaykuna pallaykuna qhari tukuspa Congresota wichqarun riki eleccionman kaqlla hayan congresistakunata, más bien chaypi imata ruwanman karqa Vizcarra, ay sí, mana kaykuna pasakunmanchu karqa riki hayan mana partiduyuq payqa sapachallan quedaron mana partiduyuq porque pay yaykurqa PPK-wan riki como vicepresidente hinaspa riki PPK ripukuptinqa ya mana partiduyuq quedaron y congresoman hayan hinaptinqa mana runankuna defendintin karqachu rikaw porque sichum kanman karqa partidon hinaspaqa chay partidon defendinmanmiki karqa mayoría riki allin qharisu congreso wichqarun nispaqa partidon votaykunman karqa mayoría partidario de Vizcarra tiyachkanman karqa ni harquchikunmanchu karqa chay estrategian faltarurqa justo chayta pinsachkarqaku mana partiduyuq qhariqa hayachkan harqu imarachikunqapas nispa justo rimaykuna kachkarqa y justo chay pasakururqa rikaw. Y chaymantaqa ya chay wakiq chay pandemia chayaramun chay corrupcionkuna rikaw rikurikaykamun chay vacunakunawan principalmente, uf, ya pues tiene sus también sus cositas mana chayllachu achka kachkan denunciankuna rikay Vizcarrapapas rikaw. Bien, entonces chaypi imata ruwanman karqa pay riki qayaykunman karqa eleccionman rikaw, eleccionman ama congresollatachu complementanman karqa eleccionman qayaykunman karqa hinaspaqa pay lanzakunman karqa kunan hina y quizás riki atiypi tiyakuchkanman karqa riki presidente kachkanman karqa riki hinaspa riki mana harquchikuspan mana riki kayna sachakuykunapi kay inhabilitachikuspan riki. Pero ahora nada, pues ya no puede, pues está inhabilitado. Sichum llaqtaman hamuchkan kayta wakta rurasunchik nispa, está engañando prácticamente al pueblo. Chayna chiqapta nisunchik wawqillaykuna paykuna. Unukuna piñakamuychik ñuqapaq hinaspa chay programapim contranchikpi rimamuchkan, pero chiqapta rimachkanchik acaso llullullachu. Kimsa kutitaña inhabilitarachikun. Chay llullachu manamik wawqillaykuna pallaykuna, manamik. Mana chayllachu, sino queja kay como kay Huamangapi tayta Arango, el famoso charanguito, pay richkan riki regionman, payqa riki alcalde de provincia Huamanga riki kunanqa riki, pero pay richkan riki regionman. Pay rinqa riki como presidente del este, ¿no? Del región Ayacucho, riki, gobernador regional. Puntatan presidente sutin karqa, kunan gobernador ñami, entonces como gobernador regional o rinqa riki. Y pay chayta ruraspan, paypas wawqillaykuna payayku delitota rurachkan, tayta charanguito. Incluso Facebook, redes sociales qhawachkarqani, ahí está su hoja de ruta kayninkunatam Vizcarra purinqa, incluso Vizcarra chayamunanpaq charanguito preparakuchkarqa riki runankunata y qatikachakamurqa prácticamente kay punchawkunapi. Pero el charanguito está haciendo delito, wawqillaykuna, qhariyarichikunqachusmi, sichum concejalninkuna qharitukuykuspaqa, chay mama challapa más bien kaypi qharituchakuykuspa qarqurachinmanña prácticamente kay charanguitotaqa, porque está cometiendo delito de proselitismo político. Mana ñuqachu nini, leymi nin chayta wawqillaykuna pallaykuna. Está haciendo proselitismo político. Chaynaqa hukaqnin denunciaykunqa Jurado Especial Electoral kay Ayacuchopi kaq chay Jurado Especial Electoral kapuwachkanchik, chayman denunciaykurunqaku hinaptinqa ya consejota mandaykunqa ya señor consejeros, ay kay Vizcarrapa ya tiyananta ya qhawachaykuychik. Limapina riki Limapis mandaykun concejalkunata riki ya qamkuna qhawanakuychik kaymanta chay qullqita yanqacharunku Limapi riki chay tren regalowan riki. Entonces, igual kaypis pasakurunmanmi. Pero incluso ñachusmi kachkanña denunciakuna, incluso ya creo que hay denuncia ya contra Charanguito. A ver, kaypi nichkan riki, a ver, vamos a ver si esa parte, claro, por abandono de cargo, pay abandonaron cargonta, chay tayta Vizcarra hamutin compañamunanpaq riki, compañamun riki como pay gobernador regional paq riki, Charanguito kachkan riki como gobernador pues llapan provinciakunapaq riki. Entonces chaypi nichkanku paymi cometieron chay abandono de cargo nisqanta. Mana chayllachu, sino rurachkantaq chay proselitismo político nisqantapas. Mamallay, iskay delitoña kachkasqa. Entonces chayta nichkan riki, presentanqaku o presentasqañachusmi kachkanpas ante Jurado Electoral Especial Lima Centro 1, sí, pues ya está presentado, ¿ah? Ante Jurado Electoral Especial Lima Centro 1, chaypi nichkanku riki, denunciante, ahí está, incluso ya tiene denunciante, está, chay hay documento kachkan riki. Nichkan riki, George Cristian Rafael Palomino acusa al alcalde Arango por vulnerar derecho de neutralidad electoral. Ahí está, pues, según este documento presentado el 11 de junio, 11 taraqa, kunanqa 13 piña kachkanchik, chayraq rikuyraman kunan punchawpaq kay denunciakuna, o sea, miércoles llaparaq riki, como kay semanata chay purikuchkarqa kamas lluqsiykurqa hinas campañapi riki lunes, martes haykapimanchik kay Vizcarra hamuspan tiyarqapas mana. Como no somos de su partido, nitaq ima partidotapas qhawarinchikchu, pero qhawananchikma kunanmantachusmi fijachakuykusunchikña kay wiraquchakunata yanqa engañachikuchkaswanchik. Sí, pues como informante, como comunicador tenemos que estar al día de eso, ¿no? Mana chayta qhawachkarqanchikchu porque como qallarinllanraq, entonces casi no nos interesaba este asunto, pero Charanguito kay lluqsiykusqantaqa mana yacharqanchikchu. Chaymanta qhawachaykuptinchikqa ña taquchakuchkarqan chaypi tariykunchik, sí, efectivamente, Charanguito ha salido del Palacio Municipal, Palacio Municipal miki. Entonces ya presentasqaña kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. A las 11 a. m. el alcalde estuvo en Plaza de Armas de Cora Cora el 11 de junio, de provincia de Caparinacochas, en horario trabajo haciendo campaña política por Partido Perú Primero como militante y coordinador regional. Mama, ya ves, ahí está su denuncia. denuncian kachkanña wawqillaykuna pallaykuna, igual también. Ahí está Cate de la Cruz, estaba ahí. También estaba Juan Venancio Escriba, subgerente de juventud, o sea, con todos sus funcionarios se ha ido este Arango a su campaña política o proselitismo político, con todos sus funcionarios. Funcionariokunata, trabajadorninkunata pusakuykuspa kay charanguito pasakusqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaymantaqa mastachusmi ampliarina kachkanqa wawqillaykuna pallaykuna, horam ganarullawanchik. Entonces imanintaq kay leyllataña ñawinchaykusunchik, ley orgánica de elecciones imanintaq las autoridades políticas, funcionarios, servidores públicos deben mantener neutralidad durante los procesos electorales. Artículo 186 de la ley 26859, ley orgánica de elecciones. Ahí está. Ya, simplemente chay wichqaykusunchik. Ahí está, delitota cometieron, pues que kaypi kay ley nichkan claro y claroyta manan chay proselitismota ruwanankuchu, neutralidadmi kanan, manan paykuna lluqsinankuchu, ha cometido abandono de cargo y delito de proselitismo chay iskayta ruraron kay charanguito wawqillaykuna pallaykuna. Así que yapi chayapa harquyta munasuchkaranki, kikintachusmi harqurunki, kay funcionaruptinqa, kay denuncia funcionaruptinqa. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, no tan, manataqmi kay chayapapa favorninpichu kachkanchik. Chayapa también tiene sus cositas, tiene sus cositas también. Wawqillaykuna pallaykuna, así que no estamos en favor de Chayapa tampoco, tampoco estamos en contra de Arango, pero amaya wiraqocha engañakuychikchu, ya amaya engañakuy. Primeramente Vizcarra engañachkan rikaw, engañachkan llaqtakunata rispa riqsichikamuchkan. Presidentepaq votawaychik, kayta wakta rurasunchik, kayna wakna congreso, imatachik rimanku rikaw. Y está engañando al pueblo prácticamente. Y Charanguito abandonando su cargo también, haciendo proselitismo, leykunata sarukuspa, mana chayqa allinchu. Chaynaqa ripuchakunchik pasachakunchikña wawqillaykuna pallaykuna hora ganarullawanchik masta kaymanta rimayta munachkarqanchik, pero rimachaykutinchikqa purawyá hora pasakun yaqa mandakusqa hinaña. Bien, paqarin wawqillaykuna pallaykuna kachkan achka willakuy chay noticias internacionales, caso India, caso Irak, caso Estados Unidos, uf, noticia suyakuchkan wawqillaykuna pallaykuna qhipi qhipi paqarin punchawpaq. Chaynaqa ripukullani.